Saludos de su amigo Gerard Shospa. Estamos en Idiomate, el idioma de las matemáticas, y esta ocasión vamos a mostrarles el formulario de derivación con la lectura e interpretación correcta de cada una de las fórmulas. De ser posible, daremos algunos ejemplos de estas fórmulas. Entonces vamos con la primera. No necesariamente tiene que ser ese el orden, pero nosotros así las vamos a numerar. Entonces la primera, quizás de las más básicas, dice así. Entonces fíjense en la lectura, cada que escribo, eso es lo que leo. O sea, no escribo algo que no tenga una lectura. Entonces recuerden, Idiomate, el idioma de las matemáticas, hay que leerlo correctamente. Entonces dice aquí, la derivada de una constante respecto de la incógnita x es igual a 0. Entonces, siempre que derivo una expresión que no se modifica al variar mi variable independiente x, entonces eso va a ser 0. A ver, ¿alguna duda en esa primera fórmula? Ejemplos sencillitos. Vamos a poner primero todas las fórmulas y luego ya vamos a ver unos ejemplos. Entonces, fórmula 2. Y noten que dice aquí, la derivada de la variable independiente x respecto de esta misma variable independiente x es igual a 1. ¿De acuerdo? Número 3. La derivada respecto de la variable independiente x de una función derivable respecto de xv más una función derivable respecto de xu menos una función derivable respecto de xw es igual a la suma de las derivadas de cada una de las funciones derivables respecto de x y cada una de ellas respecto de x. Entonces la derivada de una suma algebraica de funciones es la suma algebraica de la derivada de cada una de las funciones. ¿De acuerdo? Fórmula número 4. La derivada respecto de x de una constante por una función derivable respecto de x. Esta siempre será igual a la constante por la derivada respecto de x de esa función derivable respecto de x. Entonces toda expresión que no modifique su valor al variar la variable independiente se va a llamar constante, y esa sale de la derivada y multiplica la derivada de la función de x, o sea, la que sí va a variar a medida que varíe la variable independiente x. Fórmula número 5. La derivada respecto de x de el producto de funciones derivables respecto de x b por u será igual a la primera función u derivable respecto de x multiplicada por la derivada respecto de x de la segunda función más la segunda función u multiplicada por la derivada respecto de x de la primera función derivable respecto de x. Entonces, y la derivada de un producto de funciones de x será igual a la primera función por la derivada de la segunda más la segunda por la derivada de la primera de las funciones. Hasta ahí no tengan alguna duda. Vámonos con la sexta, que la vamos a llamar la sexta de las funciones, de las fórmulas. Me dice que es la derivada respecto de x de una función derivable de x elevada a una constante. Esta será igual a la constante por la función derivable respecto de x elevada a una unidad menos en su exponente y multiplicada por la derivada respecto de x de esa función derivable respecto de x. Número 7. La derivada respecto de x de una potencia entera de mi variable x, mi variable independiente x, es igual a el exponente de mi variable por la variable elevada a una unidad menos que el exponente que tenía. Ya quedó. Y luego hay una que le denominaron aquí la 7a. Vamos a subir. Yo supongo que ahí ya lo tienen. Si no, como queda en el video, pues ya pueden pausar y después ya continuar ustedes. Vamos a ponerlo hasta
Vámonos con el número 8. Fórmula número 8 de cálculo diferencial. Tenemos la derivada respecto de x de un cociente de funciones, ya está, función u es igual al cociente de la diferencia de la función denominador por la derivada respecto de x de la función numerador menos la función numerador por la derivada respecto de x de la función denominador y dividido esa diferencia entre el cuadrado de la función denominador. Todas funciones derivables respecto de x. Vamos con la número, le pusieron aquí 8a, pero yo 7a, pero voy a poner 9. Función, fórmula número 9. Es una consecuencia de la 8, pero está un poco más compactada y dice que es la derivada respecto de x de una función dividida entre una constante. Entonces, esto va a ser igual a 1 sobre la constante multiplicado por la derivada respecto de x de la función u derivable respecto de x. Y vamos a saltarnos hasta la número 10. Fórmula número 10. Tenemos la derivada respecto de x de el logaritmo natural de una función derivable respecto de x será igual a 1 sobre la función derivable respecto de x multiplicada por la derivada respecto de x de esa función derivable de x. Y vamos ahora con la número 11. Fórmula 11. La derivada respecto de x de en logaritmo en base 10 de una función derivable respecto de x será igual al cociente del logaritmo del número neperiano e entre la función derivable respecto de x multiplicada por la derivada respecto de x de esa función derivable respecto de x. Fórmula número 12. La derivada respecto de x de una constante elevada a una función derivable respecto de x será igual a esa constante elevada a la función derivable respecto de x multiplicada por el logaritmo natural o neperiano de mi constante, que es la base, por la derivada respecto de x de ese exponente de mi constante. Ya que no. Vámonos a la número 12, número 13. Fórmula número 13. La derivada respecto de x del número neperiano e elevado a una función es igual al número neperiano e elevado a esa función multiplicado por la derivada de esa función respecto de x. Y vamos a otras más de una vez para completar nuestro formulario. Y estas serán sumamente importantes tenerlas bien dominadas para efectos de cálculo diferencial. Entonces vamos a la número, dijimos 14, ¿verdad? Fórmula decimocuarta. Igual es la derivada respecto de mi variable independiente x de una función elevada a otra función derivables respecto de x. Será igual a la función exponente por la función base elevada a la función disminuida en una unidad multiplicada por la derivada de la función base respecto de x y sumada con el logaritmo natural de la función base multiplicada por todo el logaritmo natural de esa función base por la función base elevada a la función derivable v y multiplicada por la derivada respecto de x de la función exponente. Este sí es un poquito más extensa.
Y pasamos a las derivadas de funciones trigonométricas. Vamos a poner las más importantes. Entonces, fórmula 15. La derivada respecto de x del seno de una función derivable de mi variable independiente x será igual al coseno de esa función derivable respecto de x multiplicada por la derivada respecto de x de esa función derivable respecto de x. Fórmula 16. La derivada respecto de mi variable independiente x del coseno de una función derivable de x es igual a menos el seno de esa función derivable de x por la derivada respecto de x de esa función derivable de x. Número 17. La derivada respecto de x de la tangente de una función será igual a la secante cuadrada de esa función por la derivada de esa función derivable de x respecto de x. Fórmula número 18. La derivada respecto de x de la cotangente de una función derivable en x será igual a menos la cosecante cuadrada de la función derivable respecto de x multiplicada por la derivada de esa función respecto de x.